Sel pühapäeval lustivad Teet Margna tiimis Kadi Poll, Taavi Libe ja Kaire Vilgats. Ja koos Kristjaniga Keili Sügiainen, Daniel Levi Viinalass ning Inga Lunge. Kristjan, kas sa tead, mis on need faktorid, mis tagavad kaasaegses maailmas edu? Ma ei tea seda sõnaride. Karl-Erik Taukari suur pühapäev. Kohe pärast 7.19.30 loomulikult kolmes.